Falta, criei barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, falta. Criei barodo, yobo faude. We barodo. We barodo, yo vou faude. We barodo, faude. We barodo, falta. We barodo, yo vou faude. We barodo, faude. We barodo, falta. We barodo, yo vou faude. Trove watra na gorombe demais, trove watra na gorombe demais, mama no mandiwe, goro no mandiwe jiwiwanu. Trove watra na gorombe demais, trove watra na gorombe demais, mama no mandiwe. Pañao de cambio. Minomako Jenjeloyo Minomako Mami nene srevisa bita kifa malibita Midondro tuego Minomako Baño de cambio. Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goedemiddag, goedenavond, Francis Afode. Dat zondag bakanisi, als ik het ook kan weten, vandaag is 3 december, mensen, ayare, goeiemorgen, tapu Francis'a. Me baro di jasi na nefa tata obia gara konfu chima, kaba profe, mi piki fu piking, mi piki fu grom, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu lektu, mi piki fu sabana. Baro di jini wan bigis masa dalon tu nang alale speak fasi ang asaka fasi me baro di ji alale konvo funo en wala malat sandalon tu sa kos don sa TV a radio a telefoon fu a program AKOFMO na wisani tide wotak abra Drai Baka Obia ang wan tratori sa mutak even tu sa abra ask me fu takatori don 2 of 3 weken geleden ba. Maar we hebben abra die atu dat eigenlijk aan wang tori futaki maar toch miko denki abra tori lati dat mo chare ko even kon ini apisitori disi baka. Maar bransi sa grani le speki de waka kon in een program AKOFMO. Nou, wisani ik ben iemand anders genoviënt. Obia maar genoviënt, meer bekend als Kantasi Obia en dan neem na titi e mo fu parabusi bigi parabusi tapu pe para liba bigi pe para liba tapu en pe kona liba bigi pe kona liba tapu en kona busi pe kona busi bigi pe kona busi tapu adape Obia disi mopo kong mensen odi balas maar pe tena sana kondre me baru dape na para si palu idrita baje gui aba kondre ala depresi na beneland me baru ala dape wan bigi odi londoro na len tutu dape pirkendro onverwa bose kondre overtoon ala depresi dape me bar o sembo ala depresi dape sa me ka presi pasi ala depresi me kari me baru dape wan bigi odi dape ka stress na pat pawani kada pena rangu pasi latu pasi Abraham sika pond beita winti wai Sunny Point latur rangu mino kala tetet abra brochi en ala les my benestap para Maribo Oost West South me baru dape wan bigi odi en me baru my pe informasi na bigi odi dape stelinsi anga Proniki anga Daniel Ronaldo ala ma pena Frank Fiana me baru wan dape wan bigi odi. En zo me bades maar bij in Holland. Kontre Nederland dape. Odi. Na Bemre dape Rotterdam, Groningen, Utrecht, Zwolle, heel Lelystad, Alem. Alla de precies aan mijn kaning. Me baro dape wan bigi odi. En me bades alla de branches dape in België wan bigi odi. Orlando, Stenbach, odi respecten. Alla mala dape Patrick, Kathleen. Alla des maar dape me baro wan bigi odi. En dan geloof ik iedereen daar zo in Frankrijk.
Maar joh, mails me bellen joh. Ik moet zoveel mensen bellen mensen. Maar hoor even rekening mee bellen. Maar zo, very. Voor mij zie very. Ja mensen. Maar in elk geval mensen, me versteren alles mensen hebben verjaardag zo de afgelopen dagen. Me versteren Willy. Dat ben ik in Rotterdam. Sabe tapo een biggie jari. Als ik het nou weet, ik ben boeien met eten, dat ben ik vrijdag. Me versteren voor jou uit Lespiki Grana en Sagafasi. En iedereen die verjaardag gaat op die dag, op de dag van Pasa, me versteren allemaal. En me sapu jou udringi op prodo, udu sa musu do. Me versteren allemaal. Apa de dati. Kom ik dat chico, look, was dat even stel. En weet ik wel. Was dat even? Ik mag sabi affaire bij voor de affaire bij de 27 dan bij de maandag affaire bij de mensen. Ja, ik ben verjaardag mensen. Odi jamme versteren hoe je uit Willy. En des mas op sikki wana also ook SSC betere of na atos ook pres SSC betere na lobby wang. En de was dat je de lobby wang was sabana ik me condoleren allemaal ja voor je uit mensen. Odi mensen, dit is een programma AKOFMO nou wie sani ik ben iemand als Girovian Obia maar Girovian. Lavuto, unom sari de solissima, pura sari, chaswiti lobby kong, isabito, en uno denki furu, zou moest doen, even danga sari. Bij actie van vraag ja even, met kon atja, vraag je dadelijk. Ja, sari de solissima, me kusre, breedte en lafu, en mij dat gelukkig, ik moest schrijven, gelukkig. En mijn lobby schrijven. Ik begin sani, para besta, ik lobby schrijven en bribi in je schrijven. Omdat ze dat na de begin sani san, je moet abi in je. Want if je nou abent op branche san, als man no cha lobby ko jere, no als man no cha akoloko kon jiu, no als man cha bribi kon jiu. You, mi kan tegen om mijn lezen van in bribi in je schrijven. Pem lezen maar if en hem op uit je schrijven staat, you wani, ono kom. Im lobby schrijven, brasje schrijven en bribi in je schrijven, dat is belangrijk zijn. En dat trobi, allerlei im lukis dat ik me nou boom manenge, boom umasma, me nou ga manenge, ik verstaan en me loop sumanami en me bribi tap me schrijven en me bribi tap na tata. Zolang je bribi tap je schrijven en lobby schrijven, want if je nou lobby schrijven en bribi tap je, suma o lobby schrijven, suma o je respecte. Im respecte schrijven, dat nou een biggie santu zijn abi, omdat die e finale speki schreef, want ja, furu, libis ma bransi sare wakastrati op de taki, in de taki, de nale speki jonsma. En te jonsma sa nale speki jensref, dat betekent asma dat nale speki jensref, wins van uit taki, wins van do, maar te waka, te do, te taki, in sa faya taki ang libisma, en ang ayusrevi, want dat na belangrijk sani, want if you know man, takwa bonfasi, want soms maar de bispa praxis a dotaki of a dis dati na ataki. No, na sweetie thing. No, dati. Temesjes met tak. Poepel mos dos taki dat met tak asman op. En man gebruik woorden voor de metaki voor uitinschrijving. Ik was daar, daarom je ziet ding. Soms maar te is atibro jere ding de termen. Is abito, maar nou atibro maar solisi. Ja, kooi schrijven, maar wie soluties maar die bron die gebruik gewoon naar mijn termen en taki. Maar aan de hand van dat, mi want tegen dat branche daar, die ja zo alleen kom, aan de koru, maar mi sab intrapresi a koru de wansa de unusa de ina, sano da sana kondre kopote so, iverstan branche daar. Maar wel branche daar, luku agronta puto. Want voluit man en luka agron tapu era. Isa sa les me luku. Libisma. Ma te luku agron tapu to. Je si de bon, je si de meti alle sosanito. De shifa a rustig. Ano rustig palo, want te angrekir meti angrekir. Want onze bun tapu sa wa meti tu. Te angrekir we luku fanyang. Iverstan. En so alle letra gedirte san de luku. Yang mas tanya te de bere fure si de ala san rustig. No wan jugu no de. Die was dan branche. Maar samen wat tegen dat branche. Wie toch? Moro furu we luku libisma. Moro we luku smasani. Wat is zo? Luku smasani. Midden in het toe.
Alasani. En asandati, toch, if you, want zo libis maar de go, depi de srefi, en hoor de srefi, en sosos matori, sosos masani. Bemoeizuchtig. En dat pe abu moeizuchtig, en agridi, atakru baligri, ik bopa doro say. Dat is badati toch, ik go dusani san, in wie ai en in trasma ai anobuma in de ai de praxis apung. Ik was dan praxisa. En dat na wansani sam we nomos luku tumsi na osrevi. Luku ma onom luku tumsi omdat se te luku tumsi dan. Yo wansa bifro abi wansa bilma abi yo wansa yusa abi yo wanisa ipa abi imma abi isa abi en dan we takru maniri ebi komo po uitju en jarusu en dat anwa pusani. Soos ma kan hoorde schrevi, tere bigi jarusu ma soms ma no man. Soms ma na direct de wan nakitro of doan hartelijk sanangayo. Je verstaan? Omdat zeiden a jarusu na palijk na bigi mekare wan siki dape. Jarusu na wan siki. Omdat zeiden met ake na wan siki. Na wan sani san son ten dresi deving, ma son ten wins asmatek dresi. Adresi ne je ping. Omdat het takruma niet de bouw zodanig in de keba, dat die winsa de doe en egwe. En winsa je doe jasma dat die en egwe. Zolang asma dat die of asan de no de moro, dat asma dat die o da rust kan de, maar ook toen niet. Want na zo alibi smatan. En de zo toesma die is toch bralansisa toch. De altijd abisani. Altijd een probleem dan hadden. Maar zij zei, een probleem na den schrijf ik met een probleem, omdat zij de mek sani, is dat te mek wan sani, en je poti ede na sani, kutaki ede hati to brada, kom niet ki ede, kutaki anu e hati. Promse anu bi hati, ilongwa obiaman, because ini ede, na wan konfo sani. Direct, brr. Dat evidoro na wan kwaksalver. Na probleem. Want yo waska de 50 watre wasi. Ingo potangi po dudisi ala so stari want anofi. Brada. Yo isa. A jarusu na itapu. A die aba wangi. Da kis atibrong. Da seno abaku koji yo. Na bakre so taba ado. Masamsa. Asma pergi tak a opo wan hebisani o na wroko pe wan sani a opo of satu da wan spire ine anu go rek da cha wan penje da kan da pentang wa he mulanga wan amus wan saisa en rus a anu e wrokang anu kosta saisa a pene gwen da asma edeno asma libisma edat no e dry. Ik denk is maar doing en dat aan een boom sani. Ik verstaan want die dape je shitaki. Afas van zo'n libisma, zo'n branansisa, ik denk toch. Na echt negativiteit in ding, omdat zij de altijd wan samen susa. En is op zo'n smato de lobby opu, de lobby bonu kampu. Maar na bonu kampu de lobby sensasi. A sensasi, a wasi. Everyone wasi meki iki watare wasi na uga obiama. Mana sensasi sa de lobito at jugu. Is absolutely bispa lob jugu to. De loba jugu. De loblong bria. Mana pot ni madal. Sa mo te ubransi sa. Evi share merito. Daarom met ik altijd im sabi schrijven, im sabi shim. Want te you sabi shim to, evi kiswan poëzie. Want sani isap tak a poëzie disi kong olang a poëzie de. Sami nyan sami dringi. Oké, mina nyan dringi. Oké, kom lu kolang o teki fod agwe. No wa bigi pot sani. Want lo pot sani snes na ushito. No poti no liberos to. Datanga te isha agwe of an ogwe. De tek stapo. De go dulkusa yu kanto.
of je go take dresi, of je go naar de straat, dat je luko sana disi. Sana ting. Maar zo'n im artist revito, dat na belangrijk te praten. Want if you no artist revito, en dat na begin aan voeten, une artist revito, maar if you artist revito, dan yo koshitaki, wan boskopu kon, wan firi kona in you, taki, hey, is automatische nyanto, of is pepres nyanto. Ino mia memoria. Want de edon na karita yung na ameti sa minya of na a sigaret sa mismo ko of na mayo amarayana mismo ko of na a drink so heavy tries de. Aso de ko so tak mino drink so heavy. Want ala desa na a play role in you. Want de cover for you to altijd de waarschuw you of altijd de apwasanisa de no man tegen. Ik was dan, omdat zo'n even drinken zo is toen ze dat je de wai in de dat was sani sa of wan boskopu mus kojiu maar dat je de wai ino kisenta ino kiseng aboskopu no kon yo sha boskopu koma ino membreng want i de wai temtak de wai i drung chenso ik was dan brasisa wa brabe asmatori disi komi go direct pato sa brasisa abra asmitaki f1 umasma of wa mananga umato kurwan bere eva apta na dealer in convo dia brate mi dia brata ko asares mine bo mui testa mananga umamar asan say aksimi a abi na dealer a abi gevolgen omdat zij de to brada convo to archi no Wachibu, if one vrouw raken zwanger toch, dan go pura bere toch. Dape, ayoka setika ba. Ayoka setika ba. Son konfo setika ba. Then I know that you go for the carry, you go puna bere. There are problem anga nanatata, ya problem anga de konfo for you know. Want sabi taki san exiti ano one day asanat exiti aroko roko kane fos a umara ka swanger sambe san siti ka ba tak so one thing a umara to habere that if you go store wana store go store a picking was metake prik na kirio kira piki to dan you do one faith in a convo en sanka pesatu to aka kontu taki iko abwa sikichi aka kontu taki ino kan kisikchi of otek langa fu mek wan pikin baka of te you wan abwa pikin to dan ano man kong. En dan wie nou toch? En asan sa unedu ak fu puro bere ya polo sani san kapasa seide abere e mopo. Walo sani. Maar te you do dati toch? You abi go action na tata pardon anga de cover for you. En go sorry say that you do atori dati. Amasi kan de tak mo fotu tak no ano wana piki dis dati ala susani. A chinsa koboro kan de inatori dati kan ko sikito. San kam sanya tu. Problema kasa. Olo sa kasa. Maar asani san we vergeet altijd voor de Brazisa. We vergeten voor actie pardon. Awa transani we shi asana wa transani. Ano wa transani. En tu you kan dwing alle soort fasi. Maar wie te we dwing misabi a uma e dwing maar e dwing nanga tu fasi. Wami waning trawami no wane. Maar
Ay sari ta du apisitori dati. Asari at etang heli bilanga. Ane mo pa ite edemoro. Nooit. En daarom dito. Yo kisi boskopu. En daarom dito. Ja voor actie paron voor apisitori dati. A abi gevolgen. Zo'n ding a gevolg not biggie. Zo'n ding a gevolg biggie. Zo'n ding na mama biggie probleem. Want kouta kito na umasma wa pukwe bane ede. Wa aisai bane ede. Na mama probleem dape. Want dit toeko voor dati. Toch bransisa. Te konta piking. Na nummer 1. To bescherm piking na nummer 1 dape. Dat if you like to umasma do so wansane of wa maningre. En dunga uma fuk do asanate. Probleem kan sa. Maar voor een probleem is sa. Anotak anoka kans. No is sa. Dan dape ye shitaki. Da ikono taki. Afro. Numara keswangan. Dan het gojino. Da dahem bani. Da yere na sai pesa. Da de gojia puko askul fatori dati. Askul mo po na you. Na AKOFMO na you. But na you do atori dati. Dape. Ikono tap. You know like libi sama. Barang sisa walatu. Musu aksi pardon. So ting. Temugo taki. Abra ching. Pe pataki. Mi no wana ching. Mama meka ching. Amatak mi na wana ching. To ma ching konto. Imugo pul mo fo. Imugo pul fio. Dan so te si so umasma. Atranga fu meki. Atachi muskadoro. Achina wakadoro. En dat bigisma no dalon tu. Na mama probleem. Kara chilat kan dede beitu retina. Ina atoso dape. Alale so sani fi kamsta. En dido. Brana sisa. De voorzichtig. Sawe do en sawe taki. Te wan umasma. Danga bere. En te yu wan umasma bere. Wie man ingre. De voorzichtig. Maar zo voel na trobi. We taksani want to deku gevallig. Maar na gevallig voor later. Dat perde. Dat bij de apisitori sami boncha kosa brada actie. Mi futaki. Mi no go tumsi. Dipi moro ne tapo omdat die. Na zo ade. Want bij asmi vraag. Wat betekent het als iemand droomt over een hoop groene bananen en een hoop cassave naast elkaar? Lukuno, in alle ten je varekaring. In alle ten je drink abra, je ziet de sani sini boskopo, frokto nyanyang. Meeste geval na bloei. Bloei betekent, sap sana bloei dan. Sano go boom. Je verstaan. En datina apisi dati. Alle ten je ziet de sanati. Zo'n ting, na dati. Verstaan? En dat was dan maar ik heb een vraag. Ik kan het de vorige keer niet stellen. Wat betekent het waar iemand een stem hoort van want to go back to Africa? If you want to say I want to go back to Africa, da im go access ten tak sumana you. Im access ten sumana you. Wat zei die want go naar Afrika? Ik was dan. Want de meeste komen van op Afrika banen. Ik zei, als hij actie toch, als een spelletje komt voor die plan aan je. Je verstaan? If je dat sting, en die sting dat je weer brada of sisa, nou, bakro. Je verstaan? Hij pleit een spelletje aan. Hij moet een spelletje zijn pleit. Hij pleit een spelletje aan je baga. Hij denkt dat ik kan inschrijven kan voor Afrika, want ik vaak voor kon je zo naar Sarana, als ik kan voor ik naar Afrika. Dat go daar kom bakken. Loko brasisa. Moet ik gewoon zijn abra konvo. En fa go om ango konvo. Eigenlijk go te paturi sa ook tak eigenlijk Drai Baka Obia.
Maar sa mo tak ja sut operasi sa. Te wan konvo ay takanga yo. Of te takanga konvo. In takanga konvo na asem maniri, asem sani say chakonji yo. En in denki afasi potisep ina suva ap konvo tu. En eva action san piken afasi. If you want go Africa to want yak lukuno. If ata konvo abiso frumakti. Aka verplaatsen in 1 seconde in 1 pressie. Dat de vraag is, non broeia you. En in de gewoon en piken baka. Tak Kogwena. Of if you want go Africa, kogwena jima money da wegwe. Go Africa to. Dati. Africa, you want go. Want Africa bigi. Verstaan. Dati brada. Maar elke paar brada, dat we gota puna den Drai Baka Obia sa libi sama emeki mino tak Obia. Isap zeide mine tak Obia. Omdat zeide wa Obia nemeki Drai Baka Obia. If you know true to Obia sama libisma konvo yoka like me nemek Drai Baka Obia. No. We kan jiwansma wan dresi voor a pisite nomo dat ala adresa met een giu na voor ano Drai Baka Obia. Sa titi af de trabigi baka mafe ejiyo. Na adresi fu ano fu tego. Na fu apisiten dat namo. Gewoon adresi. Maar wan Drai Baka Obia, Obia master na Drai Baka Obia. Want dat Drai Baka Obia to brada na wan dresi sa sama emeki sa yaki ogri gwe. Sa sama sen kong of sandalon tu. Maar asan dati, mino se no sab meken. Mino sa fade meken. Asan dati anofu ansa futego. Asan dati kan fukai tu. Ya asmis elfit no. Pa kan fukai. Un sabitaki sonten yeshisma ebron wirok alaten. Ano bom serve. Voor jude in een ruimte, in een osso, dat je bron ook al is. Ano bom. Omdat zeide, na lek Drai Baka Obia to, if alla day je poten na justin to, sa je dwanga de konvo voor you. Sa do do. De konvo o hari, o gwanga baka. Omdat hij zeide, asan dat o stoording. O storing in een fasitaki. Want je denkt je yaki ogri gwe. Maar je pusu de kovo fiu ganga baka chinso tu. Want asansa Drai Baka Obia sa smameki. Zo'n tatranga. Want na asmeri vento. Omdat die ja zo'n kovo sa no mananga asmeri. Want lukuto. Sans mekar ogri na bakru sans me praxer ogri sans me meki fukon du ogri nanga eyoka want tu no me de no mara de mambe taki adagwes de kitu no tisha dagwe teko du ogri ana adagwe na yoka Samuel teko ta branche sa. En sonten, teresma ejiu, wan Drai Baka Obia. E teita kluku dis na wan Drai Baka Obia. Sonten, wan Drai Baka Obia, sonten wan yorka, sonten wan bakro. De me ejiu, de sma ejiu, mi otak de man, omdat dawa taki, umana man, emeki. Omdat zeide, libisma takru toch. Libisma ka tegi so mana wa hetra so sani.
En voor Wang Drai Baka Obia, sa de emeki, sa de taki emeki, ab in je osso, nou mama probleem je. Oh mama probleem. Sa de metak na mama probleem to, brana sisa. Mine tak ane wroko. Lo mes uno go drive me watchara. Sa de na probleem die abe in je osso. Yere da mote yu an sani seide. De fami taki de konfo fu yuto. Te konfo mwaka mo pa posuka yuto de no kon. Want dat san sa yap dape. Nou an bij macht mekare. En asan dati. Te pota yushing. Na leke poto surati e wakti. Leke poto an bodyguard. Dat de bodyguard eigenlijk sa you abisrefi. De kovo sa you abisrefi. Nanga yoka fu you. Ine bribi na de tapu moro. No. Want zolang ino pot temo pot if ino pot asan ye if il forget ye lonka also ko i wakti me forget for do this for do that. Da safe sa. Nanga de kovo fu you. En te abe na also fu you to brasi sa tole pam taki. If konvo mo kamo pa posu konde neko. En zat asan etap koloku tugue, etapi koloku tu. Dido, Bransisa. You Drai Baka Obia, toch? Na you convo. Na you convo. Dat ne. If you no man brivi tapu de convo for you. De brivi wan sansa, son ting. You brivi wan sansa was ma me dio. Son ting. De convo. If de wan make you up one dressing you also. Voor bepaalde wan sani. Dat deze o dio asandate. Want zo'n te convo e die de assistent kluko. Meki so sani in were altijd. Na justi. Maar sanati de wan part voor wan pisi voor wan tapu. Maar na wan pisi voor den schrefi. Want zo'n te de tijd mek so sani voor weri. Dat betekent wan prodo voor den schrefi. En asansa o yo meki. Nou, we zijn pe kande sonte a da pogosto. Je verstaan? Want die convo sonte de koteire, als je dat mexon sani, dan in potenso. Maar dan lote dat in doing hele bilanga. No. Dan tegi me ki chinso voor so en gebreken so me dei. En dakaba. Maar ja bisma. Na alat ting de poti de sanati adeschi. Maar de no sabi tak asandati. Oh mama problem. Jides refi. En son ting. Aka wiki siki ji yutu. En son ting. Kouta ki. Je waka strati. To. Dan. Ishi trobi badai potastan ishi. Da ishi kokour to. Da kan de asansa beta papasa, orisa beta papasi. Awai. Maar isap sa upsanga yu. A deze ino poteng. Wat a konvo, want sa yu dura peton. Iskreki kan de a konvo tuto. Want di kan asani. Asmeri pasani. Want na asmeri. Na asmeri era brada. San ye pota yushi want. Te yu pot asani. Ini wan smak asmera sanati. En zo'n test, libis maar normaal smering. Maar te yabi, konvo sa make you smeri. Dat je kan smeri. Want ik kan wakastrati is sawans ma. Je smer, ik kan smer tak asmanis abonsa nesching. Wan dresi, is meer wan dresi fasi. Ja. En zo'n ting. De dresi dat altijd op ons zo tingi fasi. Want tingi smeri. Even zo. Want tranga tingi smeri. En dan a deze you know pot a things made na yusching. Wat a kovo luri toch? As a yoka wa kovo o luri you one day. Dat deed die no poteng dan kon dan naki padon blip.
Naki. Want dat deze, tenzij bij weer staan dat je storen. Want kan de, wat lukken om, op Bransisa. Wie zijn dit toch? Sana aifushi toch? Ala de je sak over op het toch? Ala de asan dat best not op ook esa. En het doen ons panoti. Maar want dit, maar dat is sarape one thing dat is moeilijk ken. Want asan dat moeilijk ken toch? Olo me mo popa bij dit toch? Do kisati bron do waka committee. Do oluritap astand. Daarom zo'n si sanep sangasma solicita. Zo'n te prasteren na smasen sango jideng. No. Na sansa de do, omdat zo'n ting. Isabi bransisa wie libismato. We vrede snel sani. Snel. En we bribi snel toe sawan libisma e kontaki. Want die kontaki we koante wanita strati. Mala litite ka strati. Ische ye jeme. Iwire snapo. Igo te iwansma. Igo te itrawa. Dat ai ikan go na small juan tapu ikapote sinda. Yoshi ala sanogu. De guedo ine kisa jeme moro next is chine sani moro. Yo praxe tak ai asan boom shit. Nou, probleem is zoeken op je ba. Probleem. Want zij de samstang aan je. Ino go onderzoek zij de misschien. Zij de me jeme, zij de me virus na boete me sarape alalisi. Ino go onderzoek. Ino go denk dat je hono kom checha passi da pera, kom no waka da pe moro. Of kom no rei da pe moro. Want die you sabi of kan de sonte ina oso vis repetan. Je feel fuga, je restan ina oso bla bla bla. I make de man ko smoka oso jiu. I make de smako jiu dresi na oso da. Abari mo poita oso. Dat ana oplossing. Dat ana oplossing. En die met tak altijd op bransi sato. Asani sito. If je gawa obiasma. Fu wan siki of fu de cover for you. Make the man dress as siki. Make you see a siki dresi. Make you see taki a sansa go do. Do. But if you make the man do sani you, what should do ala so sani? Ma ino shisrevi sang you waka go do wat. Koutaki, kom je aan voorbeeld. Koutaki. I waka sa lai fado so brut. Toch? De opos na po. De ga obia ma Wang Drai Baka Obia. De biye pote no. Maar dat one day of one today no pote ma asam sabaka you. De ga obia ma da de a obia ma luko sa. Disa baka. Mino bepta dresi. Da obia ma no of obia uma. Moest go onderzoek. Zijde te je poten. En wroko. En tene pote toch asani te sanga you. Da mamus go suku of asmanis mus go suku. Go tekna go luku asani si. Sana problem isi. Pe asani apisoris mopo. Saning. Of kutaki ini oso emeki bare bla bla bla. Ipota dresa drai baka ini oso. Ini yere sani moro. Bam bam adresi ko ba. Ye bigi yer baka. Kara obia man toka obia umabata. Konami oso ko luku sana problem. Of ko koto luku sana problem. En konshisan asan sa dena oso sa emek abari sa edu ala de so sanisi. En if asma obia sama taki okay asan sa emek abari ko taki na you grandpa. To? Ko taki na grandpa no taka bako. Ko taka grandpa to. Madan amano kar you grandpa ko aksi grandpa tag serie me kabari.
Amate ko na grandpa wasi grandpa puro en moyage puro ita oso klaklis. Ma yun na si grandpa. Ino yari grandpa takis next. Motego no bribi na sama alibis mau tuji grape. No bribi no wan sa adu. Omdat zeide amang no go na asani, no taka asani, no chara same ka san kontaki, i grandpa kontaki. Dan you know sap, if a grandpa go of a grandpa da pe ete. Da baka wa mu atumu de yere a grandpa de na oso baka. Want te puru to. En dati na asani sam te Wang Drai Baka Obia de to brada sisa. A Drai Baka Obia refam taki na wan teitje. E yepi of ene yepi of ta de degwe aan het bumora. Maar dat sa epsanga yu baka dati. Wana dati ana asani to. Abak te wans ma Wang Drai Baka Obia. Imus aksen te asani ska ba saipsa. En wat era im kombaga ko te kontra in tapatori. Wasa usanga yu. Lep sam ta kafe sito. Yu ab ma problem. You leki asi fu de kongo fu yu. O mama problem yo abi. Yo bigi sisani. Yo bigi yere sani. En da yo frede waka strati neti beitu. You wang. Anon deti wan deitu. Want je waka nga dat ewa sanka sangami ini wateng. Want you no sap say de. Say you so you no sap sanga you. Want iki se bekasi wan probleme de. Ma problem no fa de karek. A problem no kona doro. You no sha problem. Ma problem de. Maar you denk a Drai Baka otap a probleem. En het tap a Drai Baka ne tap sani ara. En het tap sani. E skoifi sani. Fu wan trateng fu konakyo. E skoifi sa fu konakyo. Fu san konakyo later. En say pesan nga you. I konvo vasi tu taki. Dape. En sote sankane, sote ko tek a Drai Baka Obia. Fu de konvo fu you. Fu balama de konvo fu you too. Want asam sa sanga you. Abe de konvo you eyi. You eyi. Da saya du la pe nga isrefi no. Tigo te kat san lati ye. Asma dia san lati. Ine fuka isrefi. Adiro di samonte uta bransisa. De vallen voorzichtig aan zijn stalibis met juno. En denk je, boem. Stede mi abiso aan sani. Want dat bij apisi sani dit toch. Waarom moet ik het hebben? Ja, asan boem. Tamere aan de in de wagi. Stede op een vrees. Voor libis. Stede, kom per zo. Stede denk je contactje. Sma wat doe je? Pasa na bigi kwen yu ede. Omdat, luku no. Teresa na te bigi kwen yu ede to. Taksma e do you. Want, libisma moeilijk to. Luku no. Mote yu wasani. Te wan libisma apwan chinsani. Uta kompetenso. Te libisma apwan chimoni. Chinso moni to. Of. De libi, de fitak, de libi e go. De controle, de good. De wantrole, de good. Want, voor wantrole good. De multimiljonair. E libi na so wan libi tu. Maar dat ook gewoon de chochiso van multimiljonair. Dat we denken dat ook biggie. En dat we denken met jarusu tapon direct. If je ede biggie ati biggie flow so. Direct was maar doe je. Direct je jarusu de dat de jarusu merei mi Hummer, de jarusu merei mi Mercedes, de jarusu merei mi BMW, mi Mark X of what the hell je we drijven rijdt dape. Daarna direct sma doen no. Direct sma e doen no. Direct ko suku dresi potunu wagi. Direct ko suku dresi potunu oso. En luku no. Des mas se mek de dresi, de mek money ara. Want de ser de sani.
Maar zo'n ting sa de seru nu. Of zo'n ting e de sani wroko tu. En zo'n ting sa de na sani sa me jiu. Want zo'n ting na de sma boyo de na sani tu. Dido. De sector brada sisa. De sector anga Drai Baka Obia. Mine gens no wamasa, no wa umas ba do ma de say desani si. Ano takimar sa me du ja fu opo de brada sisa mi ai taki de sector sa we tek fulibis ma anut. Say tek tak de mek dresi Drai Baka Obia junu. I was tang. En de sanati metake altijd unab de van udu. Zolang we brivita po na natata, zolang we brivita po slave, zolang we brivita po de bigis sumasa na natata senko jiuno. Zolang you lobby slave, zolang you brasa you slave. En ik de wana you konvo. E wasamusa opsa. Maar om sabitaki de kongo funu o altijd op het scherm uno. Altijd de horwakti juno, altijd. Zolang we teerding, zolang we chading na fa, zolang we waka na passie van een tata, sapo juno. En zolang je ne vrede, en zolang je anukrin je atikrin, zolang je ne wis dedejitsma, in het bikiologisma, in het wisisma. Dat je kan sabitaki. Je na Drai Baka Obia van udo. No. Maar even de komen dat, bek zo aan sani, dat meke. Tem acceptak voor saide. Nou, tegen voor saide. En o tegen sa in potine. De luku asansa o meki toch? Ono tingilek de wansa de mij meki, zei dat de gio. Nou, de taki poten so an ting. En so an comforto. So isi na gewoon chiwatra de teki. Dat tak eke nak tapi futu, poten tapi futu. Of allow sani gewoon de tijd palam. De dusanga palam. Dat kaba. En daarom met de branches toch. Wala mala. Abi palam na oso. Altijd abi a palam na oso. Altijd. Ano dringa palam ya na tan. Uno dringa palam. No. Na nati anu nati baka ede na kifesi wasi fesi ange putange anu. En ta kongo wakakong da oteisa oteta eteka palam duso nga palam. Omdat zij de top branches ab. A palam. Kan je toch nou sabi nou? Oh, so Drai Baka Obia tu era. Ano sabi nou? Na palam. Oh, so Drai Baka Obia la pera. Ene, eiko. Adina diam tak abasa na ta oso. Wa sudra yere no. Atibon. Sodra to. If it is chair a seki. Of his chair grow. A este san yedu. Tek na palam. De shitaki. Yo kalo rostu. Of da kan de te do so. De sa. Abigisma fi wakako. Da abigisma bi taki. Ai! Wansambe wakako ta pasi minyameng. Iyo stato. Direct. Isi to bransi sa. Adito metego taki. Toch? De sa de meisa so rommel. Aso zo hoor je voor de gek. Zo hoor je voor de gek. Immers dan.
En zo'n ding. Kom nog wel op, hè. Maar elke geval, Brasisa. Apalem, dan valk, boom, boom dringi, fu kouru konvo, kouru yorka, ka konvo kon, ka yorka kon. Je verstaan? Dat is apalem. Zo, het is zo'n tina, wij van odo. Zo, het is zo'n parot. Zodra je shit je zei, je tak, ba mi bigisma. Kalon tu kote mi safe sa. Zo mi safe sa. Dat gewoon, je safe sa. Je vier safe sa, je. A denk je begin a kai ede. Zo, het is zo'n tina, ba palon van odo to. Je verstaan, Bransisa. Aso, asande. Zo, asa, omdat zij de mensen, zo'n te toch wielik libisma toch, Bransisa. We mixen tumsi moeilijk doen schrijven. Omdat zij we go denki furu en we wasap san furu. Koutaki, ako taki, hey. Tek aredi so, tek chipemba, de potiwan krabasi, de dringen. Yo go, ja ma aredi so, sot merka mus de am de Fernandes, am de charity, am de... En zij de mi pot a pemba in een, sa pemba e do. En sa sofo do. En te mi dringen sa op sangami. Dat te no ki spiki toch? Dat je no go doen to toch? Dat kan je nou 10 miljoen im go. Want 10 miljoen van 20, dus op 20 euro. Ibo feni. Of wan wroko bo opogio. Daar wroko ne opogio. De acties op jongen, stay daar ook nog op Jimmy jongen. Dan kom je charin ko ini edetak ai na dino go do samite ifu do daarom adie actie tumsi en ino go do sem go adam aroko no opo. Da son fu no tak ai jongen sta of so tak jongen. Jongen dan kom je takru era. No. Kom je no takru. Na aschuld de na you omdat zeide na te veel weten en denki tumsi of denki tumsi langa e pochi ina pisitori dise. En dat is sa efsa furu nanga unu we denki tumsi langa we wakti tumsi langa want kouta kito efu be abi Drai Baka Obia na osofu yuto da wansa efsa nga pikin kandi na osoto isha ne kife estefi sayodo. Maar ja, palm na osso. They take palm, they bigi lobe na chin. Of they take blow, they bigi wasa chin ang a chin blow na a chin soto. Dape atori de. En dat je kade bigisma for you. Nanga de bigisma fa pikin. Mama say, papa say. De kade na tata. De kade wansa gwasa bana. Meki de kos na pangayo. Dem sa teimita ki inofen yepi. Temi no fe yepi. Aneti dati. Aluso wakakong. Mata wakakong. Dat tamara fe yap opo golugu. Opo esesi go nga chinga wa obiasama. Golugu saifsa. Of sonten. Ikisa boskopu bataki. Hey. Na so sa. Besanga piki. Ma im go du so angap ching. De yoshi alasano kombakaros tu. Wankade aseifa papa. Wasani bede that this is waka committee. Want u no me exporto ang usrefi ara Bransisa. U no me exporto wanda amovo sa ye taki en a bribi sa yu abi. Want a Drai Baka Obia sa yu go poti na yuski. Sonta oroko no oroko want even a bribi ne tapu. Ono oroko. Ono oroko. Na bribi zijn pot net tapo en if pot a bribi hebi net tapo. O moeilijk voor jullie zijn. Maar te je bribi tapo je schrijft op Bransisa. Te je bribi tapo je schrijft. Sa precies taki e. Mitranga. En altijd die tak itranga. En altijd die gava die je komt voor. Of ja obia voor je. Altijd die gava. Want imori schrijft. Hey, altijd. Nooit indenken ja zo.
Ta de tire eres met tak da pikin boy. Bigi obia met taki asanati. Ma pikin nenge. Ya pikin nenge fa nana tata. Ya pikin nenge fu yu mama and papa. Mana ya no de taki mina wala takasan mikoto boy no sare hel de tak mina perstance sare taki. Tak de na sabi noti. Mi fam yaso. Mi me opo mi mo fatak de sanati. No. Mi sabi. Mi abi sabi. Mi sabi. Mano chimboy. Wan gang konfo. Gang obia. Tatami. Iverstaan. En una la mala na gang konfo. Gang yoka. Gang obia. Wan de kowo sau abi. Dena a Drai Baka Obia funo. Dena ala sani nana tata. Dena ala no kita nana tata. Dena ala sani. Anga de wasa gwa sabang mama si papa si. Dena ala sani. Inda pe mobil peti ano ini. Dape peti berbi ini. Noti. Walefam taki. Tidea barfeng a Drai Baka say abi. Fa follow this tati. Teshi ala teshi ma e dringi Drai Baka Obia de dringi. Ay kom dringi wan. Imaxi service say de e doa sanati. Say de e dringi. Imsu doa sani darami e dringi. Wasana de boeng e. Alte yeshi. Iko te ko dringi wan dresi era. Ami grandpa be abeng. Na mi mek misre mekera. Mi mekanga distro. Mi mekanga spena web of ala zo sani. Tak mi meke kon dringi. Peso. Say de. Sami duso. Bikirisma? Mi bisisma? Mi gua bepe angasma? Mi gua busi angasma ko teksari ko? Ala de santi. Iwastam. De naturisi. Adarom toch. En bluku furu toch. De negala presito. No. De vrede. Ano tak de vrede. Maar de sapsau bit de me kwa lau. Sek dem sek no mo. Wan fout dem me ki de is de pa do. Brap. Da son te aksi sep sanga de. Na de dresi sare te kita. Na Drai Baka Obia sare me ke pot disma de isma no se de isma de wasisma di sare sera. De sane e fonde kwalak. En son ten brana si sap. Sabasa di sito. Taki wan libisma toch wan doa sani an wan tralibisma toch bransisa usap asani taki dev konvo e waka gona an libisma tati tak evi meki launa ngami asi yo si sop sangay prober de si sop sangay wat sabasa na terra. Evi ka obia ma roko jira plosera obia ma bigi ate brong o wote ta kere no a roko fino mango doro wan ton so o ma wa de o sa mina ma roko jimoro. Ika sapwasan no gobuna neti feng. Den bigisma pu yu go tayeng wansan ni go wash going. Go wash going. Want tu sap tak libisma alte danga wan sot kwai pasito. Alte de denki taki de kan do. De kan do wan de sap kinzota. Dat de kan do nanga trawa. Maar sansa de no sabi. De koufa trawan. No de gewoon. Da wakaman. Da fitman. Da if you wan go do ansa nanga de asideng do snapo. Make you do sa you denki. Of you go je alibisma wan Drai Baka Obia. Fu je man keri. Of fu jide ame keri. Wa sonte ikan de ka Drai Baka Obia nama anu. Ino waka drista apalong brup. A wroko. Of we teke chagwe. En een wroko srefi next. Omdat de bigisma poren to. E poren. Of ilasing. Ala so sa, lukuwan, sabi, den bigisma fyuto. Sonte we meki spotu taki. Soms mij denk ik dat konvono bestaan. De mij karen demonen die dibri ala so sani.
Maar wan san libis mij vergiti. Wan sani. Maar de sabi. Libis ma sabi. Maar de play dong competitie. Libis mij play tak de edeboro. Kom no kade to tak de edeboro. Want wala mala sabi. Ana trobi peyumo po. En wala mala kisi boskopo. Wala no as man ka taki. Fali de mere want tu European taki taki. Yo mi drin so yo ma drin. Be de so christelijk yo mi no sabi. Dami snapu dame loko dame archi. Oh, ons ref edren tu no. Dove carus ref de mono no. Iwersta. Dan axus ref to apradisito. Dat na bigisa so as suma na mi. Mi na wan dibri rexas me taki. Oh, mi edin wan dibri. Te me bribi tapu mi konfo. Te me brasa mi konfo wori. Te mi lop mi konfo. Want alasani na you. Na you. Ana trobi sande na you. Ana trobi pede mopo. Solang adayu, solang e baray koko. Na you abeng. Datu ang taki tu bransisa. You musu brasa hori en trowa na nga eng. Anga ding. Dat na alasani. Konsapius refi. Solang ayu konsapius refi. Dama switi. En lali sum sabi taki. Alibi. Fudewan libisma. Fulibi wan libisma libi. Kompetenso. Ati tatranga. Ano de gemakkelijk. Ana trobi if you mopo uit wan goede familie. Maar altijd je ab wan mankementen. Altijd wan sani de. Wan problema o de wan chin problema. Wan bigi problema. Musu de. Akade in wan fasi. Ano te shisma e la fu disida. Yo prakseri asma happy. Makande asma ab wan geheim. Ine schrevi taki sonte eifrede schrevi. Sonte saif sange maar no sap saif sange. Ano sap pe am go nak na suma oso suma doro. Utak abrasani si. Wan sonte ano sap e am benadre en mama, en papa, en tante, en omo, en sa en brada. Want o dengi taki desma o shimi taki me lau of san so. Uwe stambarasi sa. Maar ini was ma de matak elke is een kruis. No, alla libis ma bon kruis. Ano alla libis ma bon kruis. Hoe dragen. Minus op fuseide. Maar so at tapoteng. Maar umus vet a kruis. Feti a pisi dati. Uno make a kruis for you. Uno make a siki dat for you, compete, a siki dat for you. No. In feteng. En te you fete de shitaki e. Oh go. Zolang you feteng. Nou go. En dat na asani to brasi sa to. Te wansma taki lukuno. Te ka drink edition. Drink one shot. No Wang Drai Baka. In taki no. Mina ben van odo. Nou luki tak say day na ben van odo. Na gewoon. Ten tak no mina ben van odo. Mi de boom. Ma mi de boom. Nooit umekisma dwen you. Te you chief e tegi bataki no. No teki. No dringi. Want le family route op Bransisa. You firi na 100%. You yere na 100%. En dat jak doe. Next moro. Tak no bedank. Mino wani. Horizani. Dat is wat ik want je begint takito. Ja, ja, bla bla bla. Dankjewel. Mino wani. Isabito. You make you. Mino wani. Isabito. If you want shot Johnny for that boom. He was done. Oh, you want grass beer? Tam def me. He was done. Dati.
No trobi. No trobi. Tiga obia mama wala nga wasa tayo matag no mino na batra sa wanji mina. Ni kom set ni shiseri wanji wan batra. Ni na Wang Drai Baka Obia na son ten da te de konfon no da ika. No. Mina be van odo yara. Want ik mi kop seleka. En te seleka mina fasidam sabita ki min bribita pure konfon voor mi. Klaar case, niks anders. I was daar. Ala tu afu tu bralan sisa. En is beda atori sabi wachakon abra na a Drai Baka Obia. A pisi fa Drai Baka Obia. Sa ade fa akan propesio, fa akan dangrayu, fa akan kona nga wasani taki ikon tekwansani sa anofius restresi sa wan smalange jiu en taki na Wang Drai Baka Obia asa sa yu tekinen o de levelang na yu tensei iko vind later uit sa amanji of tensei iko atimi program tek asam baka chajama te amanat inabe fanodo. Klaar case. Chama go jama na mina basa is fanodo. Bedankt voor adenki sa denki voor mi jiron sanisa. I verstaan. Brasia, dit bera pro ako para wisani, mi kona akaba futide dan mi obade smara peta po youth. Mi takisma. Me bade para nga sisa da pessoal mensa. Bade para isa fa sana to moeilijk to. Grove to. So brana sisa tapure brana sisa sa tapu YouTube ang Facebook ang de one sang moma lazy ja so mo baron da pe bigi odanga les piki na sakafasi. And I have number 1 muffin zio multi minute sana dati minolese mensa sorry. Odi John Health odi Wendy Bolly odi goedenavond en Shirley Hill odi Grantang Jem Lawrence odi en Rassuriname odi Napo August Favoris odi Ricardo Baumgart odi me lafo omdat zij de machine staat met bel maar brarans is ik ga bellen met tak altijd me ga bellen maar ik bel maar me kon akaba Raoul Koning veranderd odi en dan hebben Daliana Sibrio odi fijne dag Raoul Koning veranderd zijn er ook weet je die tot 2 of meerdere oké categorieën horen bijvoorbeeld watra ingi die ook tot de busi ingi hoort mina verstaan zijn er ook weet je die tot 2 of meerdere categorieën horen mina mama begrijp verstaan is even zijn er ook weet je die tot 2 of meerdere categorieën horen bijvoorbeeld watra ingi die ook tot de busi ingi hoort. No, watra ingi, abusi ingi. Mijn versta vraag eigenlijk helemaal niet. Ik kan draaien helemaal travasie actie met mijn begrijping. Ja, ik zijn ook winties die tot 2 of meerdere categorieën behoren. Je bedoelt moxie of wakasama. Abusi ingi ang watra ingi, de wakasama yara. De miti, maar de wakasama. Je verstaan. Abusi ingi. Ere na tere metak abra busi me bete gu bayo pro busi ingi den wel de la ingi ekaring sonten te amana obia da onda busi ingi na obiatu aka de wan obiatu da ko wan busi ingi maka de wan obiatu en usabi taki wi ingi brara weka de karing API da busi ingi na API de kara API na obia vers obia fasifeng okay. Sandra Lape, odi John Health, odi where? Ay boy, ben me vergeten, no me no vergeten brada helemaal niet. We go even iemand drukke tijd, maar Bransisa, mi ekot luko, jaar in jaar uit, mina abno wan desa, mina ekot luko in one thing. Mina 4 na wan kers, mina 4 na wan jari, afrobeid ay 4 kers, because in in kerkevasi, in kerkevasi, mi edu mi iwesta, maar mina tapo,
Mine tapu, maar mine tapu, mine doe sa trawa eido. Ik versta, mine na apa. Ik na apa niemand. Mine constant. Te je mus jepi, te passimus potis mata passimide altijd bereikbaar. Alright. Brami no vergeten. Sheila Klaas, odi Jennifer Nepta, odi Marco Jordan, odi Philips, odi da penasar na kondre. Ja, ik moet je opbellen om een afspraak te zetten. Missy Diamanti, Anna, odi. Mere Larain, odi. Mundo da pena in Rotterdam met Willy, odi. Sintje Garden, odi broer. Dank je. Cheryl Hill, odi, Monigino. Ik heb een vraag. Ik kan het de vorige keer niet stellen, maar wat betekent het wanneer iemand een stem hoort van Back to Africa mee antwoord? Vraag dat je Letitia Goreng, odi, Orlando Steinbach, odi. Le specule Tricky Frans Cairo, odi, Valentine Bernstein, odi, Roger Apensa, odi. Odi. En what is the name? Is Estelita Yongapat, odi. Henry Denham, odi. En Jarida Mosea, odi. Ilse van Adem Reisen, odi. Cheryl Hilwe, odi. Nog een vraag, wat betekent het? Is iemand doen? Ja, dat ben antwoordbaar. Harold Bouwgat, odi. DJ Spence, odi. Purple Blue, please. Thank you. Chanikoya, odi. En dan hebben we Brownie Roy, odi. Chanikoya, odi. Bayo, odi. Roger Apensa, odi. Wanneer you know wat is het verschil tussen een tapu, fusting en boei? Want tapu, fusting en boei. Want boei, want tapu, atapuna, want tapu fusting top. Let me take it top. Want tapu fusting, sana want tapu fusting. Say want tapu fusting. Want boei, want tapu fusting. Minus up, sana want tapu fusting. Ini di situ. Nah, lo neng sa de emeki. Say want tapu nasting. Fusi desma. Hello fusi. Ya biya gaso obia kampu de me koti anga skeblat. Dat de me potuan wetsa ini takawan tapu. Minus op sana ti prada. Mote was ano mek dongas ma kot justing en pot sa in justing. Want justing to. E was sango verket dat mocht je naar je broer. Kan je doodgaan? Ik kan vergiftig. Ik verstaan. Om no me kis ma dwalo sati. A tori fa bui. A bui na konvo e weer bui. Na de prolo fa pu de konvo. So sma e meki sweri. En de meka sweri gos don tapabui. Ala so san is mij do. Ik verstaan. Me o me beantwoord je vraag, brada. Brada se actie wans mij is mij ekofetan aan je in CB. Nou, aka beteken alo sani. Abwalo betekenissen. Omdat zeide, ja walo konvo. Akir fodu. Kan ik asanatief sang je. Achimang kami asanat sangayo. Anaka abwalo betekenen, anaka abwan betekenen so. Want trouwens kan fetine dren, maar zijde fetine dren. Siena he dren kontimi, mga yumustaki saipsa, dat ik kan leggen uit. Zijde apisito dat heeft sangayo. Ja? Abule speak ik dan niet. Johnny John dat pena in Hanem, odi. Melan van de permoeder dat pena in Zwolle, odi. Met vader dat pena met Shell, odi. Fred Koslager, odi. Bra i aksuat orang isabola nga mama kotchi aluk at sanji ano tamo ko ni mo takanga yu minsan sa mero ko tamara yon. Maar in elk geval maar awiki se komo lo kulon doe tak kwa ang tusma en je bent in mijn programma voor deze week ja. Odi Sonja Burstam odi napu stranang uma odi respecti mooi Frans Cairo, odi, heel mooi onderwerp. Goed zo, ik wacht op uw vraag. Ronald Banel, odi, respecti grand stangi. Hortens, Leibland, odi, dapena insrana, kod zondre. Odi,
Asisa di wan bigi tangi a wiki di si sam sa wan bigi tangi kota ki dala mala a dochtertje di wan bigi tangi dati mi be blij zodanig taki ai dis na wan tangi sang mi teki na ngala mi ati na nga lobby van na tata dati agoswiti tangi sisa Charles Oost odi Star Rafael odi hoe kan ik u contacten alsjeblieft mijn telefoonnummer is vlak daar zo op het scherm. Ik kan bel me op Facebook nou bel me niet brada zo dit nou moeilijk dingetje is rustig en daar met de sani zo op ons je met op Facebook op de WhatsApp kijk mijn nummer op het scherm is 856 347 0410 landencode is 001 ja. Oh, ja. En Ellie. Para mensen. In Breinhard, odi. Ik kijk al eens mooi tori. Dankjewel. En dan gaan we naar Jaliana Sibilo wel, odi. Kotikoboy. Ja, Kotikoboy. Ja. Bisa saya wat ini dapat. Mooi. Maar dan ben odi ze hebben trevo. Ze hebben vaak trevo. Ja. Ja, zeker. Elsa vanaf de reizen. Odi, gaan tangen berak, dankjewel. Ronnie Steiger, odi. Oh, dido. Daarom, hè. Ik kan tak daarom, dido. Sonten, to dia dido, daarom. Ja. Let's speak, odi. Abel Pinas, odi. Normaal dat je elke dag droomt. No. Ik weet drink alla day. Een probleem daar. Zo'n na bekasi yang AKOFMO no te wang. En zo'n AKOFMO is sani dat in verstaan. Bala, min bel je toe. Bala Pinas. Min bel je. Appens, ja. Misabi. Bala, min bel je. Ik ga heel modu a wiki de se zeker min bel je. Want misab is een alle boskopo kon je mi bel je, ja. Roger Apensa, odi. Messerin Leita, odi. Star Rafael, odi. Okay, what is dit? Odi, mijn naam is Marjorie. Ik heb som die met... Oké, senatori, die met 20 is... Odi, mijn naam is Marja. Ik heb een zoon die met 20 is, maar ano circa eng maar atchari eng na een busi in fu kauna, maar ik weet niet wat te doen. Samen wat hij zegt, asan Jimmy, zij schreef Jimmy en dan dan kunnen we praten, ja? Dan kan ik je moro uit laboratorie die zie. Ik weet niet hoe ik kan contact met alle spiki. Ik kan bel me, ik kan natuurlijk. Ik kan zo'n bericht kontje mee op WhatsApp. Ja, op WhatsApp, op Facebook, ik vind het op Facebook. Gewoon mijn naam, via dit op Facebook. Messenger, WhatsApp ook. Mijn nummer dit op het scherm, dat is sorry. Ik kan e-mail me toe, bij je mijn e-mailadres dit op het scherm toe. Kan je me ook e-mailen, dan ik kan contact ja. Maar hoor ik kan me nog contact met carry one day of 2 day, maar me als je nou bericht kon dan tegen hotel me kan bellen, ja. Abo respect ik grijs kafasi. Mando, ik luister ook Abo Jordan, odi. Het gedicht, mogolukatori bro, mogolukatori, abra aduma, zei senko Jimmy. Want het tak abra aduma kama altijd mes kreki even, omdat zij de akomforati kota kama obia. Awa obia fesrevi ine faseng ine do notange ano one not video next ine e was mate da kip do ansen jiwa aduma kama elegi pure openlijk lei tak do srekawa aduma kama dana bakru do srekayara wanda aduma kama brada ine fasa amanat ine fasi en amanat ine fasi gemakkelijk hier staan. Efi nawa obia au duma kama ne batap yu koko. Mika bigi tegi dati.
Oké, het gaat dit. Oké. Ano wan fasi, brada. Kenapa dat is kern dat bijna in Nederland komt de mensen op kita foto peten eigenlijk kern. Odi nanga Peter dape. Wachtie. Peter ik kom in deze mooi Peter ik do tak even anga Peter. Isabito. Groetjes aan kinderen. Odi. Veldwijk, Johnson, odi. Dank u zal ik doen. Ja, fijne dag. Ja. Doe het graag, doe snel. En dan ik leg uit. Ook een takkie dan. Marjorie. Dan ook al kan doen. Ja, abo. Make-up Veldwijk, odi. Mensen, goeiedag, goedenavond. Alles maar bij met Jung Grantangi. Tenana, met jullie komen voor Grantangi. Tenana. Minashi, alle de mensen kan het moro nemen. Maar ik heb ze niet gezien. Ik kan ze ook niet zien. Maar met Jung Grani voor Uteka Ting. De komen voor Jung Akrakti, Akoni, Akoloka, gezond. Toen ik ook gezond. Die heeft radio, TV, a telefoon voor het programma AKOFMO Wisani. En met Jung Ugrani. Tenana. De wasabana voor mama say voor papa say. Met Jung de allemaal grani. Na respecte pas.